Mura lang yan, guys. Nagulat ako. Oh? Ang ganda din eh. Ang cool. Ayun siya lang. Naku, ano, nagugulo na yung hair mo. Neji. Ayaw. Wait lang na pa. Mamaya ka na mag... Kita ba? Ay, strawberry ha. Oh, dalawa kayo. Ito oh. Ikaw din. Ay, ako. Ikaw Oh, sige. Pakitaan mo. Doon na sa gitna. Sa gitna. Paa. Pasok ka din. Mama muna. Ikaw bibigyan. Ana. Come. Look oh. Wow. Tignan nyo lang kasi pag hindi sila nalinisan, pag iwan nyo na lang po yung ganito. Yung. Ay, may ganyan. Oh, look mama na. Hanggang saan yung gupit? Eto dito. Ganyan dito po siya. Para hindi kasama yung pangkay na hindi. Wow. Ito naman na. Dito. Ito. Madali, lagay na. Kuha na. Ito. Sige. Huwag yan. Susa. Sige. Hawak Sige, hatakin niya na lang. Hatak. Pwede ba yun? Ay, matatanggal yung dahon. Kanya yung puno. Huwag dito dali. Yay! Yay! Asa mo lalagay? Yan, lagay mo dyan. O, lagay mo na dito dali. Yan. Saan ba? O, eto. O, kunin mo dali. Wow, galing na. Oh. Hello, so yung hi. Hi guys, dito. Hi. O, kuha. Ito na ko. Ginugupit ko eh. Ito na ko. Ay, may ano to eh. Oh, hanap ka pa, hanap. Saan? Kuha ka na. Oh. Sige lang. O, kuha ka. Oh, kuha ka na dyan. Kuha ka na. Red, color red. Kuha ka color red, dali. Kuha ka color red. Sige, kunin mo. Yan. Oh. Sige. Sige na. Kunin mo dali. Wow. Sa lipitas. Yan, yung red. Kunin mo. Go. Sige. Sige. Kuha. Hatak. Go. Sige. Hop. Yay! Galing ah! So, Ito na ko. Ay, hindi yan. Ito. Kuha ka na. Sige. Sige, malinis yan. Ano pala? May ano. May ano. Ayun o. Ito. Ayan o. Ito red o. Go. Yay! Hello! Galing ah! Diyan sa kabila nin. O, dun ka sa kabila. Go! Go. Go! 1, 2, 3, go. Wow! Yay! Go. Ayun pa na ko isa pa oh. Dali. Kuha ka na rin ng Jeanette. Go na. Yun o. Wow! Kuha. Yay! Pakita mo dito. Pakita mo. Arte? Ayun na ko. Wow, dami na nakuha ah. Wow! Ay, Arte mo naman. Wow! Wow! Pakita mo kay tita. Wow! lagay mo dito. Sa basket ko. Sige, okay lang yan, nak. Oh, hawak mo na yung basket mo. Wow, dami. Dami ah. Yung. Red, dali mo red.
Dumi? Hindi yan madumi. Wow! Shoot! Ay, ano, ito na ko. Big. Ay, magto na. Dito tayo sa ano. This one. Walang masyadong word. This one, oh. This one. Wow, perfect. Oh, get Kuha ko. Wow! Napaka-innocent. Ayun. Ayun. Ha? Ayan. Ayun daw, ayun. Marunong siyang ayun. Doon na. Wow! Wag. Wow, sa dulo mo siya tatanggal. Tingkan. Dami. Eh. Wow! Galing ah. Oh, ikaw naman, kuha niyo. Pulong. Baby. Ito, kuha ka dito. Tignan mo. Hi, vlog. Hi, vlog. Galing ah. Uy, ang daming strawberry ni Neji ah. This one. Pick it up. Wow! Wow, patingin. Pakita ko kayo. Tingin. Wow, ang dami na ni Neji. Ano? Sarap, parang gusto ko nang kumain. Tingkan yan. Picking ka na Dami na, na, oh. picking. Tingkan yan. Ha? Kay Ludi. Yan o, sa likod. Yan. Maganda pa. Ito sa harap. Ito sa may ano sa paa mo. Sa likod? Sa likod. Sa likod. Ayun o Ay, yan. ito. Yeah. Perfect. Nak, patingin ng basket mo, Nak. Ito. Wow. Tingin ng basket, Nak. Tingin. Wow, ang Dami ng kay dami. Ayaw mo naman mitas. Kuha na, kuha pa. Yun ang... Ay, anak ko to, red oh. Dali, get mo yung red. Dali. This one. Dito na lang po na sa jacket ni mo. Ayaw mo yan, color red na yung kamay mo. Bango, tamis. Nak, patingin ng basket. Wow. Ito, kunin mo dali. Kuha. Kay Ludi. Hindi na dirty yan. Hindi na. Yan. Ayan. Ay, ito. This one. Uy, Neji. Ayun oh, nako, hindi dirty oh. Ito. Wow. Okay, kuha mo, dali. Dali ko naman. Wow! Wow, may IC, Nak, may IC. Ganyan po. Ay, natanggal. Galing. Kainin na lang agad yan. Kay hawak. Nakakainin ko talaga to. Tapos tayo dun. Hindi, may kanal dyan. Baka mahulog yung pandili. Wow! Wow! Oy, patingin ang basket, Nak. Patingin. Wow! Ang galing, ang dami. Dami. Ang dami. Nak, ang dami pa, Nak. Yun o. Laki o. Dali, kuha. Dali. Punta ka doon, Nak. Go. Yan. Laki. Yan. Wow. Putulin ko. Yari. Hala. Hala. Wow. Wow. Tingin. Wow. Wow. Kiss pa. Kuha tayo marami. Isang sako. Isang sako. Fresh to eh. Ayun o. Kunin mo yun o. This one. Oh, sige. Ito na ko yung red oh. Ay, ayun. Maganda yun. Saan dyan? Ayan na, kunin mo, Nak. Ayan. Sige. Wait lang. Oh, kuha. Get mo. Wow. Wow, may IC. Basket. Wow, ang dami na po ni Neji. Ayun pa. Ayun pa, naku. Ito oh, red oh. Go. Kuha. Ito. Pick one. Pick that. Wow. Ulog. Kuha. Lagay mo sa akin mo ilagay. Yay! Sa
Sabay punas eh. Natatawa sa'yo si ate, Neji. Selan mo naman, Neji. Dun, dun. Dito, dami dito. Neji, dito. Dami strawberry. Ayun ako. Tama, yun o. Ayun no, get mo oh. Oo, ito o. Go. Pero tignan niyo lang yung hindi pote. Ito sa baba. Sige, kuha. Wow, Macy. Kita mo sa camera. Ay, nahulog na. Yabang. Hawak lang yung baby. Kanal chat. Dali. Ayun na ako. Go. This one o. Neji o. Tada. Naunahan na. Pakita mo sa camera. Nayak. Sabay po na. Oh, ito pa. Ito. Da, tingin. Pakita mo sa camera. Tingin. Dami ito no. Yun o, Neji o. Wow. Nil, ayun, ang dami dun sa gitna. Oh. Tulungan mo na rin siya nun. Kuha ka ng red. Oh, baby, oh, yun. Ayun o. Ay. Kuha ka ng red na. Kuha. Ha? Wow, patingin na. Patingin. Patingin. Tawa ko kay Nay. Na ganun. Putik na. Ay, putik na na. Putik. Ang dami dito na ito. Kuha. Pikit. Tingin. Wow. Naitimbang pa yan eh. Wow. Ayun. Pulang-pulang. Wow. Sarap na Neji, kumagat eh. say hi. Hi. Init. Ang daming napitas ni Neji. Ay, ang daming strawberry ng bebe ko. Wow. Tingnan natin. Neji, smile. Smile. Oo, anak ko. Oh, bakit? Gusto mo na? Ah, sige na. Grabe ang fog, guys. Hindi na makita yung bundok. Ay, oo nga, no. Grabe oh. Neji, oh. Neji oh. Wow. Eh. Ang fog oh. Eh. Ay, pakita mo dali. Ano? Eh. Eh. Hindi na makita yung guys, hindi na makita. Oh. Grabe oh. Grabe, ulap dito sa labag. Chicken. Beef na.
Boom! Ayan, ayan, ayan. Nanusin. Asa sila? Ayun. May bubbles. Bubbles. Ay, La! ito yung may bubbles na yan. Pengi! Sorry. Thank you! No, baby. What's that? Fish. Ang daki yan. Duck. What goes? What color of duck? What? Ayaw, na-stuck siya sa loob. White. Yay! Blowfish, are you alive? One down and two to go. Who do we have to save next? The baby seahorse. We're on our way. Yay! 1, 2, go! 3. Oh, Oh, yaki fish. laki! Ayun, laki! Yaki? It's a whale. No. No? The whale eating its Ayan na yung whale! Ah. Click the size of the whale to tickle him and make him laugh. Tickle, Pengi ako! tickle, tickle. Ah. Tickle, tickle. Oh, ikaw naman. Thank you! Malalago. Kiliti, kiliti. Tigal-tigal daw. His mouth is open. We're free. Kitty. Yes, free. Yaki! Fish! Ayun, bubbles. Oh. Bubble. Pop! And all. Here comes the whale eating its salad. Ayan na naman. Ayun. Ah! Click. Ganyan, tate. Ganyan. Make him laugh. Kiss papa. Kiss papa. Tickle, tickle. Kiss papa. Titi. Ay, kiniliti. Kinikiliti. Tickle, tickle. Kiliti mo daw, kiliti. Titi. We're free. On. Kikay. Ikay, Pop. Yeah. Yay. Oh, subap. Ano yan? What's that? Seahorse. Galing ah. Click the plant to save the baby seahorse. Seahorse. Ayan. You're free. The baby seahorse. Seahorse. One more baby sea creature to save. Pamahulog ka dyan, B. Usog ka dito. The baby squid. We're on our way. Hi, Mama. Night market tayo. Down. Kiss mo. Kiss papa. One more. Kabila. Hug. Ah! Tickle, tickle, tickle. Magsasaks ka po ako. Pingi. Naman yan. Wow! Thank you. Uy! Yes. 3. 3. Give me 3. You need quiz? Yeah. No, no quiz.
Ilan? Lucky. Ilan bibigay mo? This tree. Please? This. Okay, thank you. How about me? How about Papa? I. This. Thank you. Tree. Nakita na tuloy niya. Tickle like you've never learned to tickle before. It's working. Daya. Sabi mo, hi! Hi. Hi, vlog! Hi, Dad. Oh, bye-bye ka na. Bye-bye. Bye-bye! Hi, guys! Bye, guys. Welcome to my vlog. Ay, bye, guys. My name is Nelson. How about you? Daya, Jake, Mommy. My name Mama. is Is Nejian. Dian. What's your name? Ayun. Ano yan? Ay, laro yan. Ayun. Takot. Parang gusto ko pa nito bumili. Ikay. 150 yun. Mama, papa yan. Pang Papa? Hindi kay pang Mama to. Mama. Oh, bye-bye ka na. Bye-bye. Kiss, papa.